yok. Geçen yaz tatilinde Candy Crush'a fena sarmıştım. Öyle çok oynadım ki oyundan sıkılıp bıraktığımda 5430. seviyeye gelmiştim. Oynayanlar bilir. O oyun basit gibi görünür ama bazı level'ları aşırı zordur. Tam 3 gün boyunca odamdan çıkmadan Candy Crush oynadığım bile oldu. Sadece çok sıkıştığım zaman tuvalete gidiyordum. İnanılmaz abartmıştım. Annem ve babam odama yemek getirip "Seni özledik kızım" diyerek bir süre yanımda oturuyorlardı. Oyunu takıntı haline getirdiğim için kendime engel olamadım. Buna rağmen ebeveynlerim o dönemde bununla ilgili tek kelime bile etmedi. Çünkü bizim evde her şeyde olduğu gibi oyunlar söz konusu olduğu